الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين والمجاهدين. أما بعد. Samo kito muliakan para guru-guru. Beliau yang sabanta cako Ungku Kari. Alhamdulillah, ambo simak tadi sabana pendek, singkek, tapi tepat sasaran. Selanjutnya yang kami hormati para pemuka masyarakat, angku mamak niniak. Selanjutnya yang kami hormati para pengurus pembangunan Masjid Korong Simpang Ampek Sintuak, Musajik Raya. Selanjutnya khusus kepada panitia pelaksana acara malam hari ini, Tabligh Akbar yang mengambil tema, yaitunyo mentauladani akhlak Rasulullah. Adiak-adiak dari Unan Padang yang mungkin sibuk dengan HP masing-masing. Selanjutnya yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi, baik yang barado di luar ataupun yang barado di dalam, baik yang barado di perantauan, Jakarta, Medan, Pakanbaru, Dumai, Batam, Malaysia, Singapura, di mana pun anak-anak Minang berada, tetap kami sapa di mana saja Anda berada. Semoga sebagaimana disabuik di Ungku Kari tadi, supayo hidup kito berkah, rezeki kito dilapangkan Allah, umur kito dipanjangkan Allah. Amin ya rabbal. Baik, bersyukur kepada Allah, bersalawat kepada Rasulil Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, kita awali dengan Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin. Kato Tuhan kito, kalua baso Ulak ni. Ambo mangaji dengan Buya Ungku Kali Amiruddin Ulak ni, Ibu. Maagiah ambo gala tu Buya Ungku Kali Ulakan. Wahai orang-orang yang beriman, pelihara dirimu, anfus, wa ahli, keluarga, tetangga, masyarakat, korong, nagari, simpang balahan. Anda mempunyai suatu tugas yang sangat besar, yaitunyo mamaliharo diri dan mamaliharo keluarga, supayo tidak disentuh oleh neraka. Kiro-kiro ande-ande ko, ya. Andeh-andeh, mandeh-mandeh, induak-induak kanduang ambo kasadonyo. Kiro-kiro ado ndak awak nan pingin Cik Inan nan ndak masuak narako? Cubo anak KKN tu kok duduak di muko urang dek aja pado jan main HP je. Anda dicontoh generasi kami di sini. Adiak-adiak kami mancontoh anda. Kalau anda mancaliak HP je mangaji tu, adiak-adiak mancaliak HP tu lah. Pada depan ni adiak-adikku ni yang kuniang-kuniang sekolah ka polisi, Pak. Baik. Anda semua anak KKN, adik-adikku tercinta duduknya di sini, tidak boleh main HP di belakang. How you understand? Come here. Kalau bahasa Inggris balik Pak Budi ya. Iyo, jadi tadi yang memperhatikan anak KKN ndak bisa disiplin, ndak bisa ka muko. Duduk di depan perempuan atau anda keluar saja. Nah, betul depan ini. Saya ini manggil anda dengan kasih sayang, bukan dengan marah. Sababnyo ka dicontoh dek adiak-adiak awak. Lau liek adiak-adiak ambo, ah, duduak kan cantik kalian tu, ah. Ah, ko pasti masuak sarugo lah, doh indak ka doh. Ambo kalau model ko, anak KKN lah jaleh masuak sarugo, eh, kan jaleh kan. Ah, kan, ah, dicaliak kan, caliak kakak kalian tu, adiak-adiak kalian pakai masker kan? Awak siko ndak pakai masker, tu yang ka dicontoh kan. Nampak contoh tu anak KKN disiplinnyo tinggi, tandonyo ingin masuak sarugo tu. Ko ibu dipakok lah pangui. Terima kasih Adinda, adik-adik di KKN Unan Padang. Terima kasih atas kesediaan Anda. UNP. UNP, samo tu, nya kan Padang juo tu. Iyo, KKN UNP, Universitas Padang Negeri, Universitas Nugari Padang. Tu. Kalau Unan apo tu? Ndak lo tantu den doang dah. Bialah, maaf Adinda. Tadi ambo sakali tanyo ka Buku Kari baru. Dari mana KKN ko, Buku Kari? Segeh-segeh lah baju tu, jawab. Dari UNP ko je. Cubo ko UNP tu Unan, kiro indak kiro. Lah, terima kasih. Jangan salah paham lo beko tu, tuanku tibo siko maatur-atur jo ndak. Lah baliak. Kini tema kito, Bapak Ibu, yang mentauladani Rasulullah, maka isinyo adalah mamaliharo diri, mamaliharo masyarakat, mamaliharo anak nagari, jangan sampai tersentuh musiat, jangan sampai tersentuh musibah, jangan sampai tersentuh narako jahanam. Ambo yakin dunsanak, ndak surang juo urang siko nan ka masuak narako tu ingin doh. Ado awak nan andak? Antah lampu sarugo tu bunyi lah padek ko je, awak ka narako je. Fakta menyatakan tidak seorang pun anak nagari, apapun agamanya, di mana pun dia berada, tidak akan pernah ingin masuk neraka. Maka di sini diangkat oleh panitia mentauladani Rasulullah supayo bercahayanyo Islam di nagari kito. Tahukah dunsanak ambo, kebahagiaan tidak bisa dicapai dengan pangkat tinggi. Kebahagiaan tidak bisa dikejar dengan uang. Bara banyak urang nan lah kayo tapi iduik susah. Banyak pitih, sahinggo oto tapaso diagiah kaco pilem itam lai, sagan mancaliak urang. Iyo, babayo paja. Itam kaco, baa itam kaco, nampak awak di urang beko. Tu sia nan ka mancaliak ang lai ko? Tak tahu awak lai doh. Ini jangan salah kaprah. Banyak orang cari pangkat, silakan, bagus. Cari kekayaan, mantap. Cari kecantikan, ketampanan, silakan. Tapi jangan Anda tinggalkan temanya. Apo tema hidup kito di sana? Kito punyo tema yang sama. Tema hidup kito hanyo satu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Nah, samo tujuan kito jo dunsanak. Indo-indo dunsanak ambo. Ingin di dunia hidup hasanah, bahagia. Ingin di akhirat bahagia. Ingin selamat dari neraka, tapi cubo kito bayangkan, Bapak Ibu, untuk selamat di dunia 70 tahun saja. Ingek cocok buah. Untuk selamat di dunia 70 tahun saja hidup, susah kancuang kanai wak ingin kamari mancari iduik, Bapak Ibu. Cubo bayangkan, di akhirat salamo-lamo, bara kiro-kiro kito butuhkan iko. Untuak iduik 70, 60, 60 tahun, 90 tahun iduik paling lamo, susah mancari kehidupan. Sementara hidup di akhirat tu salamo-lamonyo, Bapak Ibu, bara kiro-kiro pengorbanan kito untuak akhirat. Bautang li tiket ka Surabaya, Bapak Isra Mi'raj, ongkoh 1.400.000 karano transit. Sajam satangah, Bapak Ibu, naik pesawat 1.500.000. Sajam satangah 1.500.000. Iko salamo-lamo di akhirat salamaik bara kiro-kiro awak bayia ka Tuhan. Ndak ka ambo, ambo dosa bayia lai. Ambo ndak pandai manyalamaik awak doh. Untuk selamat di dunia saja kita sudah susah. Tetapi untuk selamat di akhirat ini, sampai di Ungku Kari tadi, konsepnyo nagari kito, bagaimana kalau kito bayangkan sejarah Yasrib tu, Bapak Ibu, ya? Ndak ado kehidupan, ndak mungkin kalau awak tibo di Madinah tu dulu, ya. Dulu, ndak lanteh main 2 hari nan tu. A nan ka dikuih sinan. Lumuik je ndak tumbuah lumuik je. Beko ubi, beko kambie, beko padi, ndak ado nan ka dimakan nan tu. Tapi berkat Rasulullah, berkat Ibrahim alaihissalam, negeri yang mati, negeri yang tidak ada kehidupan, negeri yang tidak ada bentuk-bentuk kemuliaan, tapi dengan berkat Rasulullah, berkat doa Ibrahim dan Rasulullah, berkat doa para orang-orang dekat dengan Allah, sampai hari ini, apo nan indak ado di Madinah, Bapak Ibu? Kalau bisa di nagari kito, Bapak Ibu, di nagari awak, apo nyo tingga maambiak e lai. Kambia panjek, kok urang punyo mintak lo, jadi batutuah lo panjek. Sawah sabik padi. Aleh. Kalau sinan cubo sungguah tanam kambia kok tumbuah. Nah, tinggalkan masalah itu. Ambo kini tema ko harus diangkat, anak nagari, generasi muda harus bergerak. Bagaimana bisa masjid ini ramai? Bagaimana bisa agama tu terlaksana? Ambo lah pantau tadi. Ko, Jumat, dek mancaliak masajik sagadang ko, Pak, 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 ya. Kato ambo ka Tuangku Kari, ko, lai sampai ka Baracu tu Jumaik ko. Kiro tak babohong, tak indak, dak tahu kecek panuah. Panuah Jumaik kecek. Iyo kati tu. Ni duo bakok tak ado lo Jumaik sakarang. Ambo agak gagu juo, ko kalau lah ko sasah labiah 25, 30 urang. Kalau panuah tantu ado 1000 urang, kan, kalau awak pikia. Aso dikicuah juo dek ko kari tu. Aso kanai kicuah juo maksudnyo. Tapi kalau iyo ko, dari lua urang sumbayang kami tu, dari situ, dari situ, salam kamari. Jumat penuh. Rek remaja nyo insya Allah sebentar lagi penuh. Apo tujuannyo, Tuangku? Tujuannyo Jamiatur Rahmah wal Fariqatul Azam. Bakumpua, baiyo-iyo, baibukan-bukan, basatu, basamo-samo mangundang rahmat Allah. Tapi bilo kito lah bacarai-barai, bak kecek Buya ambo, Buya Ungku Sidi, takana dek ambo nyo ngaji dulu lah ya. Ambo termasuk penggemar berat Buya Ungku Sidi Azwan, Bapak Ibu. Pagone tangannyo, Bapak Ibu. Tangan yang limo ini sangat hebat. Tapi cubo ciek je. Cubolah. Ado namo ko, lancik ayam ko je. Ado ayam ndak mau batalua tu digesek. Ha. Takana dek ko, ayo. Apo indak rasio ini tuntuik-tuntuik lo. Atau ka samalado, misalnya. Paliak lah. Ha. Atau ampo je ciek. Baa ko, cubolah, ha. Ah, kama di adokan e. Pi cubo ciek. Kacek tunjuak, den. Kalau ndak den manunjuak, ndak jadi tu doh. Ha, ko si tunjuak punyo karajo lah. Tunjuak apo lo nan ka sombongan juak, cubolah. Cubolah. Juak, cubo antak den juak. Ha, tapalituak. Cubolah, tunjuak apo, bebe tinju. Ibo dak ado tapalituak kali. Tunjuak sombong ndak berhasil. Ampu takah tu lah. Tapi cubo Bapak Ibu, basatu kita teguh, bacarai kita runtuah. Adi kabek di ampu tak. Ha, kama dia tu. Ampu ko sia ado, Pak? Ampu ko palo nagari urang nan paliang gadang lah sapakai. Ah, di iyo ane dia lagi. Ah, mai. Kama kakandiang ajo dah katak dah sajo. Cubolah kalau katak deh. Kuaik ajo ko. Batulang, Pak. Ini hakikat nagari, Bapak Ibu. Ado urang tuo, ado palo mudo, ado niniak mamak, ado anak mudo-mudo, anak mudo mata, ado anak-anak. Anak-anak ko jadi kabangihan, paguno sangaik. Cubo ado anak-anak. Ah, ka mambali rokok, tapaso lah awak ka lapau. Ka mambali lapiak, tapaso lah awak. Piak, eh, ma piak, eh. Ko indak, wah, mangangak yo sakali, ngantak ko. Bisuak ko dibaca dosa suruh lepak ko, apo yo je. Ah, jadi anak-anak jadi anggap remeh. Malaikat kecil, ah, anak-anak, generasi muda, niniak mamak, urang cadiak gadang tinggi, Bapak Ibu, dan palo mudo, dan iko ado palo nagari. Ah, niniak mamak, urang tuo, ulama, satu. Jan sampai terjadi, Bapak Ibu, kecek lado, tantu dek awak lado. Padeh lado ko masin. Lado nan tu dek awak. Lado padeh masin. Cubo makan lado tu je, cio. Garam nan tu garam. Garam ndak tantu urang siko doh. Garam, garam. Garam. Garam di gunung. Asam di sasek awak tu. Ambo dikicuah urang. Ona Sutra penyanyi tu bae ko. Dalam tempurung bertemu jua. Ah, dia urang banyak tak pandai pun tu lagu-lagu urang-urang dunia. Tapi ambo singek-singek untuak manggaya aja dapek deh, Bang. Nyo lagu judulnyo tu Nostalgia atau Bola. Bola. Kau di sana, aku di sini. Raja dalang. Labiah wakatu ko nak. Awak dek ka basalawek dulang, ndak usah lamo-lamo awak lagi. Ondeh lain lah caronyo, zaman lah sekarang. Anak lah gadih jo anak bujang. Ondeh pai lah nyo pagi, pulang nyo patang. Alun lai balaki, pauik. Tantu baa urang siko tu. Anjia lu urang siko tantu deh. Ah, beko tu dangan jam 11 kateh wak dangan tu. Kito mangaji laki jam 11 dulu. Jadwal ambo siko mulai jam 10 sampai jam 11. Jadi jam 11 sampai jam 2 kito nan salawek dulang. Nyo lamo sadulang ko pado bangko, sadulang ko urang barampek. Kalau ku sorang nyo mah lamo eh. Nyo barampek tu bisa lamo eh. Ah, kalau ku sajam satangah. Kami lah babuek pertonyo kemudian tadi jo ungku anu tadi. Ku kari, ungku saparampek jam, awak sampek jam lo. Siap, siap. Jadi nak lamo-lamo ni, lamo-lamo sagan awak masuk dulang tibo. Lagi lah dulang. Lah, tema harus salasai tunggu. Walaupun baa jo wakatu, lai talok laki jam 10 mangaji? Laki jam 11 talok? Laki jam 12 talok? Laki jam 1 talok? Dia pun indak. Para pemuka, pemuka masyarakat yang kami muliakan, kini angkat lagi kembali ke persoalan intinya. Bagaimana bisa kita mencapai fid dunya hasanah? Bagaimana kita bisa mentauladani Rasulullah? Konsep utama untuk mentauladani Rasulullah, tantu Rasulullah. Awak ka maniru urang, tapi urang tu ndak tantu dek awak bisa ditiru. Awak ka mancontoh, mangako ka mambuek samareh. Tantu dek awak samareh. Sumareh, sumareh. Tapi sumareh nan ka dibuek tu, lun tantu dek awak bantuak e lai doh. Bisa dibuek? Ah, takah tu lo. Awak kini tema mentauladani Rasulullah, tapi Rasulullah tu lun tantu dek awak doh. Bisa dicontoh? Ambo liek saketek. Rasulullah dicaci, dimaki. Tanyo ambo ciek, lai pernah tadanga dek awak Nabi mancaci urang? Itu nan ka dicontoh. Nabi diludahi. Satiok Jumat diludahi, sampai kanai wajahnyo diludah. Diludah ko baso awak diliuan. Apo baso siko diludah ko, Pak Budi? Kalau digantak, digantak ndak jo lidah. Ari Jumaik Nabi lalu, ari Salasa lah mulai ludah dikumpua tu. Ditahan ai tigo ari tu, Pak Budi. Karena ko, baa ko, tok maludah Muhammad ari Jumaik. Sajak ka baa, Kamih lah 2 ari lo ludah lah muncuang ai. Bali pernah awak tadanga sejarah ndak, Nabi katio ka Jumaik diludah dek Yahudi ni, pernah tadanga sejarah awak? Lai ndak? Oh, lai ndak? Tapi tanyo, pernah Nabi maludahan urang? Itu nan ka dicontoh. Nabi dicaci, Nabi dimaki, Nabi dilempar, Nabi mau dibunuh, tapi belum pernah sejarah mencatat Nabi membunuh, Nabi mencaci, Nabi baleh dendam, Nabi bangih, Nabi manggapo, tidak pernah tadanga. Ini tauladan yang baik, ciek pulang deh tu. Iko awak tasingguang di ateh pado bakanai. Aden yo namuah den tu. Dek a kau, iyo awak den anu-anu, den ndak tahu sia ayah den ko lah. Ayah dipanggak dek urang, kadang pantang ayah itu dibawa eh. Tu pantang ayah den anu je. Bagaimana Anda bisa mentauladani Rasulullah? Bagaimana bisa menjadi pemersatu umat kalau Anda tidak kenal dengan acuannya, dengan contoh itu? yang terbesar atau Maulid Nabi yang terlengkap, yaitunyo Sarafal Anam, mulai dari Sarafal Assalamualaikum sampai bisuak jam 3. Lengkap semuanya Maulid Nabi, ndak pernah dirubah di kito. Baa siko Maulid Nabi ni, pernah awak danga Maulid Nabi? Cameh awak Maulid Nabi dah? Bara lo pitih tu ado pikia tu dah? Ni tantu dek awak, Nabi tu kekasih Tuhan. Awak maagiah rajaki sia? Tu ragu sia maagiah awak rajaki? Pasal ko kari mah, sia maadoan awak? Sia maagiah awak balaki gai? Awak buek laki awak? Laki den tu den laki, suami, suami. Cubolah buek ko yo pandai awak. Buek laki je nyo, pandai den ko kaiko laki den. Buek laki nan agak gadang. Cok di tanah liek buek. Lai takana Tuanku, Allah manjadikan kita rezeki, bagi rezeki, allazina yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yun, dan sebagian barang dan bagian daripado ma yang telah Kami beri rezekikan akan engkau, mako hendaklah kau nafkahkan. Razaki dari Allah lah, tinggalkan itu. Tema kito tadi mentauladani Rasul. Kini lah bacaliak saketek Rasulullah. Dalam kehidupan kito banagari, Bapak Ibu, mako pakailah sipaik tangan tadi. Kun kal yadaini, wala takun kal a'naini. Adolah engkau seperti duo tangan. Contoh, awak, Bu, mangubak ubek. Luko tangan kida awak. Ado tangan kida mintak tolong ka tangan suok? Eh, wok, wok, tolonglah, wok, pernah mandangar, wok, eh? Angan niang-niang lah jaleh dek ang luko, tolonglah, wok. Ndak ado mamintak tolong, lansuang tangan suok ko jan pacik so. Ah, laki dapek kain dikapek sorang. Santiang, Bu, kalau iko diubah dihayati, damai, sanang, lasuah hiduik di dunia, Bapak Ibu. Urang ko lai nan ndak damai ko lai, cuma nyo ndak pandai maniru alam takambang jadi guru. Sabana lasuah. Ah, lah salasai. Kabek. Ndak talok dah danang dah. Ah, ambiak deh suok karajo deh. Alah cegak beko, lah bausaho baduo, mangubiang siangan, batanak sagalo macam, manggaleh, manga-manga baduo taruih. Ndak pernah bingik. Bisuak dapek hasil dibali ameh ka saparampek, dicucuan ka mai. Kama masuak deh, tangah suok, tangah kida. Sabananyo tangah suok nyo, nak, sabananyo lah banyak manjawek pitihnyo. Nimo gaji ko manggaleh ko pitihnyo masuak saku. Ko mambali inyo lo. Eko donasi manyuok ka muncuang, inyo lo. Ah, beko lah agak samalam dalam paruik kalua, anak muhe mawai itu dah. Wah, wah, belum lidah. Kalau wah, wah, anak masuakan mati lah, mangana satolah jawab. Dak ado sasungguah kan, nyo tahu, saya tahu dengan pekerjaan saya. Alah, dibasuah. Tapi ubek ado lah beko, lah tu mano, walaupun saya bagian belakang pembersihan, tapi beko di nan maha-maha, ya lah, Muhammad Arif apa ya, siko diantar. Batu merah, bercahaya, samo lo jugang. Sabar. Nyo tahu dengan posisinya. Di kampuang mano itu lah, Bapak Ibu, imam katik tahu dengan pekerjaannya, niniak mamak tahu dengan posisinya, wali korong, wali nagari tahu dengan nan ka dikarajoan. Kito sabagai anak nagari harus sadar dan mengetahui apa yang harus kita perbuat dengan nagari kita. Kalau kito ndak tahu, yo tajadi agak tadi kecek Buya Kusidi, kacak langan lah bak langan, kacak patih lah bak patih. Awak lah sianu kecek urang, ndak mau tahu je leh Bapak Ibu jadi lagi. Anda dalam bahaya. Awas. Sia nyabuik awas? Awak lo diawasan eh. Awas. Labiah bakato dak? Alun juo lai, bakeh bilo mangaji ko. Nah, ini konsep utama kita mentauladani Rasulullah, maka bersatulah. Kalau kito lah basamo-samo, kecek nan tuo-tuo, duduak basamo lapang-lapang, duduak surang sampik-sampik. Hakikatnyo apo ko? Kalau basamo tu sanang, lapang, ndak awak je neh dosa lah. basamo, salasai sudah. Tapi kalau surang, cubolah den bagalek surang jo, kok bisa den. Di nak daro awak. Manggulai awak. Manjadi samandan. Ampulai awak lah, ndak, ampulai ndak awak lah. Kalau awak surang je. Ampulai urang, urang lain. Ah, jolah timo tamu awak lo, ko sanggul lah kayaknyo. Ah, duduak lah, makan lah. Itu duduak lah, liak. Eleh awak namo ibu-ibu. Ah, ado fungsi masing-masing. Si tunjuak, fungsinyo ado. Si jari tangah, fungsinyo ado. Si jari kalingkiang, ado fungsi. Si ampu, ado fungsinyo. Kalau mamanggak si tunjuak, dipalapeh je tunjuak ko surang. Ndak ka jadi, kan, Bapak Ibu? Ndak ka jadi. Paliang-paliang, makan duo tabao dek nyo ko. Duo buah nasi. Makan ndak ditolong dek paja mampek ko doh, ah. Ha, makan, pek duo. Duo buah nasi tabao dek nyo. Ndak picayo, cubo beko tu, ha. Uji iyo ndak kecek Muhammad Arif ko, bae nasi, biak nasi. Ha, tu makan, jo tunjuak je. Kap. Paja ko sombong, dah mampek ko sombong, sombong. Dia sato doh, makan langsung je. Sombong, eh. Nah, sato doh. Kok ndak duo je sato doh, bisa tu ko. Harus kerja sama. Di sinilah hakikat hidup banagari. Dicontohkan dek Allah Taala, anda pemuda, tahulah anda dibutuhkan nagari. Awak narkoba, silahkan buek narkoba tu, pai bao ka sasumpik ka rumah induak awak, agiah abak awak lai. Ko narkoba, namonyo narkoba, cubolah dek bak ka singene, lah peleng, lah pesong ayah lah. Nyo nan mudo-mudo ko, kalau ditatagah namonyo disuguah nan ko. Pacah narkoba, bao narkoba tu taruih. Pacewek, cewek urang padusi ko sadolah. Tu kaji lah bahayo, bahayo bakecek Yus Parwati lah sabatang, kalau basuguah tu batagah tu. Main lacah nah lah, ha, tu batagah tu. Narkoba nah lah. Balilah narkoba. Makan surang. Aluik darahan surang. Tu ndak basuguah tu, Pak. Tu bateh baru batagah, kato-kato baliak tu. Buek nah tu. Karajoan laki mati nan narkoba tu. Makan. Tu ndak basuguah tu. Tu nadai basuguah, tapi sabananyo batagah tu. Tahukah anda, orang narkoba baganti jadi urang, ponis indak urang. Cubolah sabanyak ko urang induak padusi, ado ndak awak ingin manimo minantu narkoba? Ha, tak ado lah ganti di urang paja tu. Kalau urang dari timua, urang Pak. Tuangku Banciro, ko bangku ndak pernah narkoba. Ambo lai pernah narkoba lo, Pak, sakali, pi ndak dih doh. Sakali je ndak jadi doh. Ah, tapi kalau bakoa tu yo agak candu ambo tu. Kalau bakoa tu ndak dapek indak tu, mamanggak ubek sakik kapalo tu. Ndak tantu koa lah. Lamah bana aja. Urang Piaman ndak pandai bakoa. Akan masuak sarugo lah, cenah aja. Bakoa ndak pandai. Bakoa ndak pandai, masuak sarugo lah, cenah. Astagfirullah. Ah, padiah lah tu. Ah, ingek adiak-adiak ambo generasi muda, ambo caliak di adiak-adiak banyak penonton tu, adiak-adiak pemuda dan pemudi. Posisikanlah diri anda ikut membangun nagari. Anda tu membangun apa? Membangun sesuai dengan anda ndak ka disuruah mangarajo-karajo ni amal. Ndak ka disuruah mangarajo-karajo mamkati. Karajo anda. Rancak tapian di nan mudo-mudo, rancak nagari di ado nan mudo, nan mudo kreatif, mudo remaja masjid, anak muda jadi imam khatib, anak muda tukang salawat, anak muda garda depan untuk agama Islam. Kenapa? Kalau tuo ko, badonan lamo kali ko. Andai lah bagau, andai lah bagau, alah bagau lah 50 main deh. Alun lah, lah lupo umua. Dek kabanyakan umua, bagau main deh. 29 bagau. Awak dikicuah tagak, 29. Ini darah lu mah kena sakali lagi kati. 60 ko, 55 ko. Kalau 60 tu umua ne, mandeh lah condong matoari tu mah, Pak. Kok 100 no umua awak lah pakai 60 ah. Kullu nafsin zaiqatul, atau iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Apabila datang waktu ajal anda, mako sadatiak ndak bisa minta capek, sadatiak ndak lo bisa minta lambek. Lai picayo awak? Kok tibo malaikat mauik bisa minta lambek? Mamana den kaik laki sudah baralek, wah bisa? Awak kan sapasukuan mau kaik udah main. Sapasukuannyo malaikat aja. Malaikat mauik tu apo suku? Tanjuang. Ndak. Piliang. Ndak. Apo kiro, eh? Ndak tahu urang dah. Ndak ado urang siko tahu suku malaikat dah. Ma tahu urang memang malaikat tu ndak basuku doh. Mano tahu urang? Ah, ingek dunsanak ambo yang bahormati, umua andai lah pakai 60 ah. Seandainyo umua andai ko 100 tahun, bara tingga adiak-adiak nan mudo-mudo, cubo etong nak KKN. Umua nak KKN, ado nyo baru ni, nyo. Umua andai kito ko dia, adiak-adiak ambo, putri, putri KKN, UMP, lah 60 ah. Seandainyo umua 100, bara tingga lai? Kalau 20 lah. Muncul lah sumbek, tapi nama tu, yo, ambo menghargai anda taat. Lah tingga 40 ah. 40 tahun umua awak kalau 100. Lah pakai 60, tingga 40. Tahun, tahun, tahun. 39 tahun dari 40. Bara tingga lai? Tu baduo nan tahu salabiah mangango je. Bara tingga lai? Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai? Tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang, Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, jahanam menunggu anda. Hati-hati. Jan cubo urang mati, awak mati lo kadang-kadang. Nu manga-manga lai, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, batarikaik tasawuf indak, bi'aik indak ado, babadaik indak ajan, ah, mati, eh. Inyo nan mati dulu aja lah. Baaka lai, iyo. Ndak ado PHK tu, ndak ado, Pak. Kan nan banyak tu. Nampak dek ambo banyak tu. Lo talakik bajumaik lai, lo talakik hadir wirik remaja lai, wirik ka surau bauya lai, mintak kaji lah tahu lo ndak ado lai. Mangaji kitab lo ndak ado lai, sagalo macam lo ndak ado lai. Ah, tu lah bagadak je mati. Tibo dari kubua, marah buka. Nan tu lah, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka, gagal total semuanya. Kalau anda gagal ditanyo nan limo ko, Pak, batando gagal sampai ka akhirat, sampai ka hari kiamat, sampai, sampai, sampai. Kalau gagal di sinan, ah, awak kan lai di baco talakin itu, Ngku, ndak bisa diagok itu je tu. Ngku, awak tingga di Sintuak batalakin. Pakai doa lapih. Manigo hari, manujuah hari, lah ka jadi sugo, eh, dah ni. Sumbarang aja tiang. Sumbarang aja jawab, eh, dia je. Kadang dilapau dek Pak jawab tu. Apa yang awak dek Ngku tu, Ngku, Ngku tu? Mau basamo, nak cari, nak ka, saudara je. Aka apo nak ka cari? Dicari lu aka nanti kecek jo ko manjek tampinang lah. Ah, samo awak nak iyo, awak nak kalua awak, cek. Awak urang Minang ka Andi lah awak, cek. Kecek bisa jo Minangkabau dipaguno dek leh. Kok dituduah, ya, iyo bisa Minangkabau, kok takuruang nak di lua, kok taimpi. Ah, itu kan santiang urang Piaman tu. Takuruang di lua, takuruang namo, eh. Taimpik di ateh, takuruang di lua. Alun dicaliak, alah nampak, alun diawai, lah tagaso, alun dimakan, lah tibo di batang tubuah. Itu Piaman punyo karajo tu, Pak. Ndak bisa sumbarang urang tu lah. Alun diliek, alah nampak. Baca ko itu, ndak tamakan cari urang Piaman tu, Pak. Kalau alun diawai, lah tagaso, alun diawai, lah tagaso, eh. Alun dicaliak, lah nampak. Ah, sia bisa ilmu tu, Pak? Ndak bisa sumbarang urang tu, Pak. Balayia jo babatin tu, Pak, datang ko kari ilmu tu, tu. Ah, pakai kain datang, jan talanjang je. Batanyoan ka puruak itu, mua tu, ka ungku, baa sabana itu, Ngku, kecek Buya Muhammad Arif, alun dicaliak, alah nampak, alun diawai, lah tagaso, alun dimakan, itu tu, baa sabana itu. Oh, nan sabana itu rasio elo tu. Ah, tu iyo bacari kaji mua itu. Lah, kini kito manyalamatkan generasi muda, manyalamatkan nagari agama kito kini sabagai sampai Bukhari tadi, kito kini di ujung, di ujung, Pak. Ambo kini maaf-maaf je, Pak. Maaf-maaf je ambo sampaian. Kok tasingguang, kok ndak tasingguang, tapi pasti tasingguang. Tahukah anda, yang kan manggantikan kito di musajik ko bukan amak awak, bukan anduang awak, cuma anak awak. Bukan mamak awak nan ka manggantian awak, cuma kamanakan awak. Cubo produk, cubo. Cubo produk, cubo usahakan anak kamanakan kito tu nan bisa manyamankan kito. Kini lah banyak nan tasuo, Pak. Pulang anaknyo di Padang, Jakarta, Pakanbaru, badapek die induak e sadang mandoa manuju hari. Manga ko, Mak, balamang-lamang ko nah? Ya, kan mamak Itam maningga. Di ko awak ka manuju hari, beko Mak Katik banyak tibo, diagiah lah macam-macam. Oi, Mak, iko sasek namo iko, Mak. Bid'ah, kecek. Ndak ka sampai gai ko doh. Cubo tanyo hati anda. Awak ka manuju hari, lamang lah masak, tibo anak awak atau kamanakan awak dikecek ne sasek karajo awak. Nyaman, sanang ati apo usuah nan alai? Lah banyak tajadi tu, Pak. Lah poso mah, alun. Balam beno lah poso patang, awak ko manuruik buya, manuruik kali, manuruik khalifah. Oh, talambek amak ko tu, namonyo dek amak kuno. Urang lah poso patang mah, poso lah lai. Ungku-ungku jo mak tu, ini tantu ungku tu jo ndak ado sakolah tu doh, ndak tantu deh tu doh. Ba kiro-kiro lai sanang jo ati awak cari anak awak tadi tu. Dikecek ni ungku awak tu andie, ku kari ko andie ko. Muhammad Arif ko andie ko. Ba kiro-kiro, nan maagiah uang sakolah anak awak tu sia? Maagiah kos e sia, manyusuan e sia, manggadang e pado lahia iyo awak? Iyo ndak? Kiro lah gadang sagalo amal awak ko sasek sado alah deh. Berarti keturunan anda tidak menyamankan anda. Tu mangko kok tadanga guru mambuek pondok pesantren, kok takana ungku mah tadanga dek Uya Bukhari mambuek pesantren, produk anak kito nan utamo dulu. Jan sampai Bapak Ibu duyan babuah, gareh di Jakarta, Pakanbaru buah gareh, urang siko bana ndak ado mangaji doh, urang jauah nan mangaji. Astagfirullah. Jan sampai batang duyan dek awak buah gareh di lua. Iko nan dikatokan mambangun nagari, Bapak Ibu. Guru-guru nan berpotensi, guru-guru yang mengajarkan kitab, guru-guru yang membawa anak nagari kapado jalan yang sama, yang tak berbeda dengan nan dapek dek mamak awak dulu, nan dapek dek tutua dulu. Tibo di anak awak model itu lo neh, Pak. Tu ka dosa namo. Kalau kini maningga induak awak, kan awak doa lah. Maningga suami awak lewat 7 harian. Lai ma 2 kali 7 ah? Lai ma 40 ah? Lai ma 100? Tanyo ciek, kalau anak awak ndak diajan model ko, awak mati nanti, mamak awak nan lah mati tu mandoa awak. Sia doa awak lai? Ndak ado lai. Anak awak dikecek ni awak sasek. Anak awak dikecek ni awak bid'ah. Kecek Nabi ndak mambuek. Islam itu punyo hukum bukan sunnah, bukan Quran dan hadis saja. Kito harus punyo kias. Kito harus punyo ijma ulama. Nabi memang ndak pernah mambuek manujuah hari datang ko. Nabi ndak pernah maulid Nabi datang ko. Nabi banyak nan ndak dibuek, nan dibuek dek awak. Semuanya bid'ah, nar. Tapi tidak semua bid'ah yang sasek. Ceklah, satiok talua pasti bulek. Talua ko bulek panjang, picak. Ado talua nampak dek awak gunciang? Picak. Satiok talua pasti, tapi satiok nan bulek talua sadolah tu. Apo nan digalak dek? Tu nan bulek lah talua sadolah. Bola bulek lah mah talua tu. Abuih lah bola tu kayak. Samo tu je, satiok nan ndak dibuek Nabi itu, cewek sasek ndak? Nan indak dibuek Nabi itu tangku haram, ado tu. Iyo, tapi sagalo nan indak dibuek Nabi haram sadolah, ndak? Nabi ado tadanga basaluang dangdut? Ado. Ha, haram hukum itu. Lul, lal, lul, lal, lal, lul, lul, lal, lul, lal, lul, lal, lul, lal, lul. Kijoknyo den, dikijoknyo den, aden ndak namuah doh, dikijoknyo juo baru, den amuah je lai. Ado Nabi tadanga tu? Tu badoso lo ado tu. Banyak lah doso awak tu. Jahek nah agamo Islam tu, doso taruih je. Ndak model itu mambuek hukum ko doh, Pak. Mambuek hukum ko ndak nan takana dek awak jo doh. Ko haram, Nabi ndak buek, haram. Abu Syamsuddin, ndak ma ka ziarah ka Abu Syamsuddin, Nabi nyo lai lah, yo. Nabi dulu. Ah, baziarah ka baguru, sasek. Baa kasudahan awak lai, Pak, kalau jo guru awak dipisahan, samo jo sumbayang jo jarang patang ko, yo ndak? Sumbayang jarang-jarang, ndak sah. Ndak usah malajik lai kalau jo jarang, yo. Sarek sumbayang tu rapat, lurus. Hikmahnyo tinggi. Kalau pisah awak manga jamaah, jamaah tu jamak, bakumpua. Gantak tajauah sudah, yo. Lah dituruik dek awak, geser. Tapaso mau maulang, yo. Tanyo lah ka Bukhari. Dalam kitab fiqah, basobok tu mah sarek sah, sarek sah berjamaah tu apo? Dirasaan awak geser lah. Ah, manga ka masajik ni? Ndak tantu lah. Ambo nan manangih mancaliak Makkah, bae. Ambo duo kali ka Baitullah tu, Bapak Ibu, yo bana sejuk. Ambo caliak di TV kini, Ibu, ati. Ya Allah, ya Allah, yo urang tu caliak. Namuah lah lakok je. Awak dulu berbeda negara, Bapak Ibu, balakok-lakok juo urang tu. Sanang lo perasaannyo sih. Tapi kini deh, lai, lai, lai. Badolah lamo iko lah. Amuah lo laki awak mati kati ko. Awak ndak bapikia kalau awak mati tu awak ndak ado di dunia lai doh. Tu ndak pikianyo. Ah, ini mantaulah dari Bapak Ibu, bukan mode itu caro iko, bukan mauko. Kalau awak ndak pakai kias, kalau awak ndak pakai ijma, sagalo nan dibuek urang ko salah sadolahnyo. Contoh, tigo contoh lo. Contoh, Nabi Muhammad itu pakai jangguik, iyo ndak? Awak, nan ma nan ndak bajangguik ko tu lah sasek sadolahnyo ko. Nabi jingkrang. Jingkrang ko saruang sentiang. Rok e, kain saruang e. Baa tu? Awak? Ambo namo apo, Ibu? Tinggi saketek sagan, Bapak Ibu. Apo kaki ambo ko ancak. Nabi baa mangko bajangguik ko? Di zaman Rasulullah itu mambedakan Muslim dan Yahudi itu di sinan. Nabi suruah bajangguik supayo babeda Yahudi dengan Muslim. Awak kini lah Islam sado alah, eh, ndak bajangguik, ndak kado, eh, pangana ko. Mungkin kapia dia. Mana jangguik Kristen? Mana jangguik kapia? Kenapo ndak perlu jangguik lagi ko? Karano di Minangkabau urang lah Islam semua. Sunnah iya, sunnah tu ndak mamanjang anu, mamaliharo tu lah sunnah model ambo ko. Ancak bantuak e. Kok ndak dipanjang anu lah sampai jangguik batamu jangguik di bawah. Lah basasawu e. Ane galak ane induak, induak kapo digalak ane. Awak lah dipagalak ane. Tu ndak mamaliharo namo itu doh. Dah, dah basarang tu puo ampek ikua basamuik lah tu. Ada kata-kata. Nah, ya Allahu Akbar. Ambo ndak mancaci doh, Bapak, inyak ku saliak bajangguik. Guru-guru bajangguik, ambo bajangguik lo, Bapak. Cuma maknanyo mamaliharo, bukan mamanjang sampai bantuak ubili tu. Ubili bajangguik lo, Firaun bajangguik lo tu, Pak. Dia marah, Pak, lai. Karun panjang jangguik tu. Saya sembahyang aja kata. Nah, jadi jenggot itu sunnah Nabi tu benar. Saya ikut, saya juga berjenggot. Tapi Bapak Ibu, cek lai. Nabi sallallahu alaihi wasallam asa ko, Nabi bajalan kaki, cik unto banyak. Kalau awak ndak paralu sentiang tu, kalau awak pakai oto, Bapak Ibu, pakai Honda. Cek lai kain awak dah ciek, Bu, kain bola hampir 20 buah, Bu. Dah ciek, Bu, bila aku mambagi kain ciek, dah usang, eh. Nan baru, eh, yo, indak. Lah, kembali ka intinya, yaitu Bapak Ibu, ndak ado siko mambidiahkan orang, ndak ado manyasek-nyasekkan orang, iko dikatokan kito bersatu. Kito menghormati amal orang lain. Ado masjid pakai kunut, ado indak pakai kunut, biar aja. Kalau awak pakai kunut, engkau pakai Allahumma hdini fiman hadaita, wa afini fiman afaita, wa tawallani fiman. Baco, urang ndak pakai kunut, bangun, ndak apa-apa, biar aja. Ndak lupa sasek lo itu lo, awak, tapi awak dikecek sasek tu, ah, itu hak, eh. Kalau inyo mangecek awak sasek, inyo ndak mentauladani Rasulullah sallallahu alaihi, hormatilah amaliah orang itu. Tapi jan diukui amal urang jo awak. Kalau ndak samo jo awak tu sasek, ah, tu cas Wahabi. Nyo arah inyo jo nan batua jo urang lain ko salah sadoalah. Sedangkan sahabat je barampek, Bapak. Sedang mazhab je ampek. Sedangkan Nabi je 25. Nah, jadi oleh karena itu, kita lanjutkan itu di waktu lain. Kini masuak kito baliak, yaitunyo kapado mentauladani Rasulil Habib Mustafa Muhammad dalam rangka membentuk negari yang bercahaya dengan Islami. A makna iko, yang bercahaya ko iduik Islam di kampuang awak. Ambo tanyo ka ibu ciek, kalau sumbayang anak gadih jo anak bujang ibu, ati ibu sanang apo rusuah? Yo bana lah ko. Lai pernah awak suruahnyo solat? Abak e? Abak e lai solat? Tu kalau pau tu mangai lo. Hayya 'alas shalah. Kiro-kiro kalau azan di musajik ko, Bu, lai tadanga ka rumah awak? Dek suami awak tu lai tadanga? Baa ko ndak sumbayang, eh? Lai pernah awak mananyo, eh? Baa ndak sumbayang Uda? Baa kok tahu Ngku? Baa ndak tahu, eh, baa pulo? Baa kok ndak ambo Uda sumbayang? Jawab, eh, lun ado pangana den nan kilai. Ah, kama je pangana Uda salamo? Ka awak je. Nan dikanai Bapak Ibu, pitih, rumah, mobil, ko batuka naiak, Honda batuka naiak. Tu ndak penting tu. Nan penting kok batuka iduik ko jo mati. Ko iduik kini ko jo, yo. Ajo iduik kan? Yo. Kok mati bisuak jo beko, baa kiro-kiro ajo? Tanyo ambo ciek, Bu, suami wak urang Minang ko, Piaman ko, kado-kado pulang e malam. Ko pai nai, pulang nai, karajo jam 3 sampai jam 5, nan malamnyo tetap kalua dulu dak? Kan iyo kan? Lah adaik lo tu mah. Kalau ndak kalua, dapek gala bagindo taruih. Pulang karajo taruih, tibo mamanam je dalam biliak. Bisuak jam 7.30 lah lalu lo leh. Sanjo, mamanam di biliak baliak. Lah dicari ka rumah, indak basuo. Assalamualaikum, mau indo, ndak tahu, ado ni lah pulang, tangah makan. Ah, bukan dalam biliak tadi mau. Ah, dapek gala di simpang sia tu. Oh, nan tu sia, bagindo taruih, weh. Bagindo taruih. Tan taruih. Taruih-taruih je. Ah, tu mangko awak sumando pai lapau. Tibo di rumah jam 9, jam 10, jam 11. Ah, nan ditanyo dek awak. Pernah ndak istri anda, anda tanya, tibo di rumah, buka pintu, lah sumbayang? Pernah ditanyo dek suami model tu? Dah haniang, ya kan? Kalau di lain, mangicuah awak namonyo. Kan ado ditanyo dek sumbayang ndak? Balahan awak nan mananyoannyo ndak? Pulang di lapau lah misai tadi ka. Aden lo pun tatanyo. Surga lah kujungku tu je. Surga jungku. Eh, ada paja tele. Surga jungku, baiklah kujungku surga je. Dah lalu surga aja. Astagfirullah. Maka inilah bentuknya, Bapak Ibu. Inilah rumah tangga. Ini yang akan kita ladani track yang kedua, Baiti Jannati. Tadi skopnyo nagari, anak mudo, urang sumando, niniak mamak, imam katik, pemuka masyarakat lah lengkap dalam tangan Badri. Walah selesai. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Selesai kaji Al-Jamiatur Rahmah wal Fariqatul Azab. Turun kito kapado yang individual. Apa itu? Rumah tangga jannah, rumah tangga bagaikan surga. Kalau awak mambawa umah awak masuak di dalam umah awak tu samo jo dalam sarugo. Lai amuah awak? Ambo tunjuakan caro lai amuah awak. Saraik ciek e, jangan sakiti suamimu. Kunci siko talatak e. Lai sayang awak ka anak-anak awak? Lai sayang awak ka seluruh anggota keluarga awak? Lai sayang awak ka rumah tanggo awak? Lai sayang awak ka suami awak? Jangan sakiti dia. Kok ka babini bagai we, padia je lah. Konsep rumah tangga bahagia itu bukan rumahnyo yang mewah, bukan relief umah yang 15 juta ciek tonggak, ndak. Yang baju awak pakaian 800 ribu, ndak. Kok ungku ndak baa maha baju tu? Kalau mau upah jaik baju, jo baju labiah sajuta bae, karano mau ungku. Laki awak mamanjek kambia tu, itu lo dibali baju eh. Nyo mamanjek baruak jo mamanjek kambia tu, kalau baju dipakai. Lari baruak tu nyo. Awak pun jadi barang, Ibu. Ambo lah pernah mauji sakali. Pakai saguang lo, binik ko pakai saguang lah. Anggaik, manjek kambia. Eh, bawa di tiku, kampuang tiku ni dadok, Ibu. Ha. Urang baruak ko manyilo kambia. Ko tukang baruak ko manyilo kambia. Awak dek dak ka baraga, dek tak ado to, ha. Sama sadang mereka disandang je tu. Pacik tu dek awak tali. Kiro awak cerdas. Caliak. Baranti mamacik kambia tu. Awak di ngango. Den baju. Den. Baru sadar, kiro baruak, kiro. Kiro nan sipaik baruak ko ndak tantu nan ungku gede doh. Ungku, ungku je lah, ungku kari je lah. Di ngango, eh, camaik, camaik, anggota DPR, anggota DPR, bupati kan tantu nan jaleh nyo ba. Tu kan ambo badoa dek, wah. Ah, tu model sipaik baruak. Ah, jan Bapak Ibu, ndak salamaik awak dek tu doh, ndak salamaik rumah tangga dek tu doh. Jadi, menjadikan rumah tangga anda itu bahagia bukanlah kekayaan, bukan rumah mewah, bukan pangkat. Cuma apo yang bisa membuat rumah tangga itu bahagia engko? Bilo rumah tangga tadi berdiri di situ Islami, bercahaya Islamnya, apaknya, istrinya, anaknya, cucunya, samo-samo batuhan kapado Allah, samo-samo banabi ka Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Baru indah. Tadi baa kok bangih awak suami awak bini caliak ko, karano awak ndak mamacik Islam. Ah, salah, eh. Apo nan salah dek kami laki-laki? Ko umah lah kami buekan, oto lah kami balian, anak-anak kuliah kami agiah balanjo sado alah, eh. Baa kok tibo kami babini batagahan, yo, Pak? A nan salah dek kami lai, cubolah. Cubolah bapikia dulu, pikia, pikia. Ah, kalau ingin nomor satu, satu rukun, betul rumusnya. Da, inyo, ajo, ari ka. Alhamdulillah, di Uda, anak lah tamaik kuliah sado e Da, alhamdulillah. Nan kawin mah lah bapunyo umah ciek surang. Samantaro di Jakarta, kontrakan awak mah, alhamdulillah, lai tigo. Tanah Abang tu ah, 15 juta sabulan. Anu di Pakanbaru mah ado lo umah petak awak. Di Pasaman sawit 18 hektar lo, plasma manimo tiok bulan. Ko pensiun Uda mah lai manimo juta tangah di awak. Ko cuntun banyak Da. Ah, tu. Si Desi tu kan nan pulai maningga di Uda, batua. Apo digalak ni? Lo tantu ujuang pangka awak dipagalak dek nyo. Anak e surang baru Da. Ibo ambo mancaliak e, kok nikah Uda jo inyo baa? Kiro-kiro itu kato-kato awak ka suami awak, sanang ati tu apo rusuah? Ha, kalau tahu awak tu. Tu baa kok ndak pernah kalua di mulut si perempuan ini tu, Ngku? Karena perempuan sekarang inilah modelnya. Lah jaleh lah tuo lah, ndak talok malayani suami, asal lah, eh. Apo? Iyo ndak? Sabalum dalam rahim, dalam sulbi bapak, iyo ndak? Sabalum dalam sulbi, kito dari alam zar, alam arwah. Sabalum di alam arwah, kito masih dalam ilmu la ilaha. Kini tibo di pertengahan, di alam fana dunia. Akan kito tampuah lo tigo lai. Tigo lah kito tinggaan. Nyo alam ko tujuahnyo. Kini lah tibo di nan kaampek, nan kalimo alam barzakh. Di ambang pintu anda. Sudah alam barzakh, alam yaumil mahsyar. Setelah yaumil mahsyar, alam akhirat, surga atau neraka. Lai picayo awak ko? Lai picayo awak? Lai picayo indak? Kalau lai, mari dunsanak ambo, dengan tema tadi, dengan mentoladani Rasulullah, dengan melaksanakan kaedah-kaedah Islami yang menerangi agama kita, maka mari kita siapkan diri untuk ke alam kubur. Apa yang harus kita siapkan? Innal lazina amanu wa amilus solihat wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Orang beriman itu identik dengan amal soleh dan tenang dirinya, tenang hatinya dengan apo-apo nan ditiboan Tuhan. Ulaika ashabul jannah, orang ini mempunyai surga, hum fiha khalidun, mereka kekal salamo-lamo dalam surga. Amin ya rabbal. Ciek lai bana ko kaji, Bapak Ibu. Sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, ambo agiah dek awak nan sakah. Mati bahaso Arab, meninggal bahaso awak. Mati artinyo pulang kampuang. Dia muah awak tu. Amuah ndak? Mati tu seram bana bunyi. Ambo tuka namo dengan pulang. Liak muah awak pulang kampuang. Pulang kampuang ko adaik lah ado bajalan babuah, malenggang babuah. Kito ka pulang ka akhirat. Kalau pulang dari Pakanbaru, a dibawa biaso e? Pulang di Medan apo? Pulang di Jakarta apo dibawa? Pulang di Padang a dibawa? Pulang di dunia ka akhirat a dibawa? Mangalo lamang sumbayang aja, Tek. Tek manuju ari makai lamang tu, dak akhirat tu doh, tu doh labai tu. Nan ka dibawa pulang ka akhirat tu amal yang tu doh sajo ambo tanyo, alah cukuik nan ka dibawa pulang? Alah cukuik dunsanak ka dibawa pulang? Jangan mati, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Selesai. Nan kaduo, sabalun pulang, barasiahkan diri. Jolong lahia ado mambaok doso? Ado bagunjiang? Kini? Jolong lahia ado awak mambaok gunjiang ka bawah? Ado mambaok sakik ati? Ado mambaok dendam? Ado masak sapadan? Masak sapadan tu jan dibubuek juo li, ya. Lai, kalau kami ti kuli siko lai. Bakapikan je dek tanah nanti tamuah-tamuek di kubua tu, Pak. Lah tigo kali dipagadang lah, ndak muah tamuek, dapek ndak mudo digantak lutuang li, riang. Mati lah. Hati-hati, sapadan. Cubo pulangan kapado pemilik hakikinyo, Pak. Kok ndak ingin awak sanang, sapadan sajaleh ko batang pinang tagak an. Ah, dianjak sameter kamari. Jan dimintak, padialah, pulangan tanah tu ka Tuhan, sabanta dek Tuhan tu. Kok ndak angok e pendek, kok ndak aka e pendek, kok ndak razaki e singkek, kok ndak bini e takalapuak. Tapi kalau awak muruihnyo, yo, ndak ado e tu. Tuhan ko lain lo mode, Bapak Ibu. Lah dikecek dah itu, sapadan iko, sapadan ndak jo kecek, den tahu. Ah, kecek ka Tuhan malam, "Tuhan, itu tanah Engkau, ya Allah. Engkau yang memiliki hakikinya." Ah, bialah Tuhan mauruih. Ndak lamo ge dek itu. Ah, lo bantuak Allah. Ah, ini, jangan tinggalkan itu. Ini noda, ini dosa. Sabalun awak pulang, barasihan diri dari sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa, orang yang taubat pada Tuhannya. Sini ibadah, situ ibadah, di mana-mana ada ibadah. Bajoget ya, belum? Lah, ikolah kajian kito, Bapak Ibu, sangenek lai tentang ka mati tinggaan doso. Ibadah salasai, dianggap salasai, bueklah di awak. Kini tingga doso lai. Ambo caliak-caliak urang Sintuak, Musajik Raya Sintuak ini, doso awak siko ndak banyak lai doh. Dulu doso awak banyak mah, kini ambo kurangan. Kini doso awak tingga tigo je lai. Tigo ndak banyak lah tu doh. Nan partamo, doso tubuah. Lai awak batubuah? Nan kaduo, doso nyawa. Lai awak banyawa? Nan katigo, doso hati. Lai awak bahati? Tigo doso ko diabihan. Apo namo doso tubuah tu, Ngku? Doso tubuah namonyo pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Doso nan kaduo, doso nyawa, sin bawah si, ra ya bawah riak, si. Nan katigo, doso hati, min dapan mu, nun dateh na, pa ya bawah piak, muna. Nan tigo ko abihan mandeh, tapi maaf wakatu nan mamisah. Bukan ambo ndak amuah manunjuakan caro maabihannyo, cuma merek ajo batunjuakan. Pasiak dikatokan pasiak, tahu lai bakarajoan. Nan kaduo, siriak, ado nan bakuaso, ado nan ado salain daripado la ilaha. Nan katigo, munapiak, iyo di muncuang, indak di hati. Tigo doso ko tinggaan dulu. Kalau alun bisa maninggaan itu ko, jangan cubo-cubo mati. Sabab nan tigo ko mambuek manusia kekal dalam narako. Lai jaleh dek kito tu? Jan mati capek, nak? Di beko tu limo doso masih ado, mati. Baa caro maabihan doso ko, Ngku? Ah, ikolah, hadirlah acara ini terus-menerus. Insya Allah akan dibaco di guru-guru nanti, Bapak Ibu yo. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuangkan ya dunsanak pamuka masyarakat, tasingguang katurunan mandeh-mandeh dunsanak. Ambo Muhammad Arif Tuanku Baru Sati, baga suku ka dapan koto dateh to, Koto. Ado urang Koto siko? Sanak ambo, ayah ambo Piliang atau Guci. Ado urang Guci siko? Urang rumah ambo Sikumbang. Ado urang Sikumbang siko? Ayah ambo anak dek urang Tanjuang. Ado urang Tanjuang siko? Urang Mandailing ado siko? Kawan ayah ambo tu. Kironyo kito badunsanak saudara. Tadi baa ndak kenalan tu ambo. Tadi waktu untuk mangaji ambo ndak mausak doh, Bapak Ibu. Tapi sarantak dengan kapulang paliang, ambo dek kapulang lai. Karano awak ka basalawek dulang paningga ambo, mohon maaf, bukan ambo ndak amuah manyampaian salawek dulang sado mandanga biko, karano acara ambo manunggu besok, Bapak Ibu yang ambo hormati. Talantuang ka dayah tasingguang ko turun, guru-guru di ateh, mamak-mamak pusako, bundo-bundo kanduang, adiak-adiak di UNP Padang, semuanya pemuda dan pemudi, ambo minta maaf lahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, lai amuah maagiah ambo maaf sadonyo tu, ha? Awak lai amuah baka maaf sadonyo lah, eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.